Күндү телевизионнай көрөөччүлэр, бу ый саҥатыгар биһиги проекпыт эмиэ куолутунан Саҥа дьыллаах каникуллары туһанан экспедиция оҥорон кэллэ. Ол экспедициябыт Бодойбо куоракка, Иркутскай уобаласка буолла. Бодойбону сахалар саха историятыгар улаханнык биллибит уонна элбэхтэ номоххо киирбит куорат буолар. Биһиги суруйааччыбыт Николай Якутскай Төлкө диэн маннык кинигэлэрдээх. Бу ровно Мача Бодойбо туһунан урукку гражданскай сэрии туһунан. Ону эмиэ оттон школаҕа сылдьан аахпыппыт. Ону бараары туран маны эмиэ хаҥаттан ааҕаммын сүрдээҕин оттон долгуйан тураммын ол сиргэ эмиэ бу биһиги суруйааччыбыт суруйбут айымньыларын суолларынан киллибит курдук сананным. Биһи өбүгэлэрбит былыр кэлбит-барбыт, устубут, эргиммит, үлэлээбит суоллара-иистэрэ биһигини күн бүгүҥҥэ дылы долгутар, үөрэтиэхпитин наада диэн түмүккэ киллэрэр. Төйдөкөр буоллаҕына биһи билигин олорор олохпут, сайдар сайдыыбыт, инникигэ көрүүбүт барыта өбүгэлэрбит кинилэр үлэлэрин кытары тус сыһыаннаах буолар. Бу баран кэлиибит онно элбэҕи биһиэхэ арыйда, онно туһанаммыт бу билэр дьоммутугар, ыччаттарга, үлэлиир сирбитигэр манна элбэхтэ кэпсиэхтээхпит, көрдөрүөхтээхпит диэн сөбүлэһэбит. Бу манна элбэх киһи сылдьыбатах сирдэринэн баран кэллибит. Минус 52 градуса. Оператор работает. Витус Беринг 300 үйө ындыра өттүгэр кэлэн бу Охотскай траганан Охотскайга таххат турардаах. Ити бастакы Камчаткасыдааҕы экспедиция тэриллибитэ. Онно иһин биир бу дьаамнар суолларынан кэллэҕэ дии. Онно хайдах дьаамнар үлэлээн-хамсаан, туох история хаалбытын, туох экспонат баарын ону эмиэ үөрэттибит. Наша экспедиция сегодня выехала из Якутска, едет по Иркутско-Якутскому тракту. И вот здесь как раз на этих скалах была основана станция Аддабав. Здесь осталось немножко до села Юдей. У нас живут потомки государей-ямщиков станции Аддабанской и Аймыганской. Но наши почтовые станции, они были образованы чуть погодя. Например, Аймранская почтовая станция была образована в 1778 году, и сюда прибыли именно русские переселенцы. Ол станцияны биһи пра-пра-пра диэппит Прокопий Филиппов Ярославскай губернияттан кэлэн олохтообута. Кини биир оҕолоох, кэргэннээх, сүрбэ биэс саастаах этэ. Вот. Онтон буоллаа Филипповтар тэнийэннэр гини 12 уолуттан биһи тэнийэн турабыт. Биһиги быйыл Кыайыы 80 сылын бэлиэтиибит. Онно бу биһиги дьоммут сэргэбит, Иркутскай область дьоно сэргэтэ итиннэ туох өҥөлөөхтөрүн, хайдах үлэлээбиттэрин, ким онно хорсуннук кыттыбыта Аҕа дойду сэриитигэр. Онно биһиги делегация туох баар тохтообут сирдэргэ памятник оннугар сибэкки дьүөрбэтин, веноктары, гирляндары уурталаабыппыт. Биллэн турар, Бөлүөхүмэ уонна Дьокуускай кырдынааҕы суол туһунан кэпсэтии билигин элбэхтэ туран эрэр. Онон ити суол республиканскай суол быһыытынан тутул хаһан эрэ тутуллара саарбаҕа суох. Ол гынан баран бу суолу алгыыр туһунан арааһа кэпсэтии барыан эбит диэн биһиги өйдөөн кэллибит. Ол аата бу Маача нөҥүө Иркутскайы кытта Бодойбону кытта холбуур суол буолуохтаах диэн. Бодойболор Таксимо диэн станцияттан хааччыллан олороллор. Бу Таксимо диэн станция Бурятия сирэ үс 200 тахха километрдаах сир, эмиэ суоллара үрдээх мөлтөх. Онон бу суол холобур Дьокуускай, Өлүөхүмэ, Бодойбо уонна Таксимо диэҥҥэ тимир суол станциятыгар тиийэр буоллаҕына үс субъегы холбуур. Аха эрэ Иркутскай уобалас уонна Бурятия сиригэр тиэрдэр улахан федеральнай суол буоларын үөрэтиэххэ наада эбит диэн өйдөөн кэллибит. Мин санаабар бу Иркутскай уонна Саха сирин кырдыгар туспа анал федеральнай суол баар буолуохтаах. Мен ити бодойбу да диэки үчүгэй суол хананнахха оҥоруохха сөп. Тоҕо диэтэххэ билигин даҕаны промышленнай тэрилтэлэр сүрдээҕин үчүгэй баҕайытык үлэлииллэр. Өлүөхмэҕэ бээтигэр даах үчүгэй краеведтар бааллар, музейдарыгар Ирина Иннокентьевна Никифорова диэн үлэлиир. Көрөн, харайан, аныгы аныгылыы көрүүлээх экспонаттары туруоран, аны бэйэтэ хас биирдии экспонаты үчүгэй баайытык реставрациялаан, иккис тыын биэрэн туохтар хайдах үчүгэй музейы көрдүбүт. У нас хранится уникальный документ 1912 года, который подписал управляющий делами Совета министров Плеви. Это устав Алекминского золотопромышленного акционерного общества. В первом параграфе говорится, что для отыскания и разработки золота, платины и других сопутствующих им металлов в Алекминском и Витимском горных округах Иркутской губернии и для продажи продуктов горной промышленности учреждается акционерное общество под наименованием Алекминское золотопромышленное акционерное общество. Маны таһынан оттон бэйэбит ветераннарбытын, тыылга үлэлээбит дьоннорбутун эмиэ үчүгэйдик суруйан, инники көлүөнэлэргэ хаалларыахтаахпыт. Война, когда началась, мне было 11 лет. Работала в колхозе. Потом вот с 13 лет почту стала возить. Хотели уже там срок дать какой-то, я не знаю. Это мне было 14 лет. Вот, работал я с 7 лет. Разные работы работал до 13 лет. А потом уже на почту взяли 13 лет. Жил сиротой, да, вот, мамка болела, 6 лет в больнице лежала, конь стоптала ее. Ну, последний ямщик получается. Ага. 50, 50, 57 58 Вот где-то я до января должно там Ямщиком. ямщиком был старшим. Матушка провожает сына. Да? Да. Мемориал памяти. Ну, первое мероприятие. Да. Как завтра, Өлүөхүмэттэн биһигини кытары Березин Евгений Геннадьевич баһылыгы холбуйааччы барыста. Евгений Геннадьевич бэйэтэ даан үчүгэй хуруксут эбит, онно ити түргэн соҕустук экспедиция хайдах баран иһэрин хаһыат нөҥүө, телеграм-канал нөҥүө, сайт нөҥүө түргэн баайтык бүтүн республика эмиэ үчүгэй баайтык ити Евгений Геннадьевич үлэтин билистилэр. Аҥаардас биһигин кытары олорсон эрэ буолбакка, Өлүөхүмэ дьаһалтата туспа массыына биэрэн кинилэр сирдьит курдук буоллулар. Суолу ииһи билэр буоланнар, онон суолбут онон лаппа графикпытын олох үчүгэйдик тутустубут. Кэмигэр тиийдибит, суолбутуттан ханна да туораабатыбыт. Өлүөхүмэттэн Маашаҕаллар иннэ күүстэн таха километр холобур өрүһүнэн сырыы баар. Ол гынан баран билигин аңа суол баар буолбут. Ол курдук Сунтаарга, Бүлүүгэ барар суолунан тахсан иһэн нефтепровод ВСТО суолугар киирэн эргийэн тахсан бу сиринэн Чапаеваҕа тиийэр 300-тэн таха километр дээх суолунан сырыттым. Сторожевская вайлы. Американский бык Кадава. Суоппардарбыт үчүгэйбэт үлэлээтилэр, массыыналарбыт этэҥҥэ айаннаатылар. Кыра арданы буолбут да буоллаҕына түргэн баайтык оҥостон. Чапаеваттан үс көс сири төттөрү кэлэн биһиги Маача диэн сиргэ кэлэн хоннубут. Биһи Улуу сылла проект бүгүн Нохтуйскайга уонна Маачаҕа Бөрү кэлэн турабыт. Өлүөхмэ улууһа бу кэннибэр турар Нохтуйскай урукку бөһүөлэк билигин ким да олорбот улахан историялаах уонна киҥник биллибит бөһүөлэк буолар. Маача өрүс Маачаттан өрүс уҥар турар. Бу Нохтуйскай биллэринэн кини революция иннинэ 1926 эрбээттэ ылгарлы манна таможня турбута. Дальний Восток өттө бу Хабаровскайтан, Владивостоктан, Камчаткаттан саҕалаан, Чукоткаттан сахалаан уонна Саха сирэ барыта уруккута билиҥҥинэн терминнэр тэхэ свободная экономическая зона ол аата таможнята суох табаар киирэр беспошлинный атыылааһын көҥүллэнэр сирэ этэ. Онон бу Россия империятыгар уонна Советскай Союзка кэнники тахсарыгар бу Нохтуйскай онно таможня турбут улахан бөһүөлэгэ буолар. Итиэннэ Нохтуйскайга оттон Бу саха бастакы генерала Котельников диэн 1941 сыллаахы Москваҕа народное ополчение дивизията командалыы дьон өлбүт генерал төрөөбүт сирэ буолар. Николай Якутскай саха норуота суруйааччыта туойбут Кумаачы бөһүөлэгэ биһиги турар. Манна кини Төлкө диэн романын иккис таастай бастакы уонна иккис чааһа улаханнык күүскэ туойуллар. Бу бөһүөлэккэ кини геройдара Маайа уонна Сүөдэр олорбуттара. Итиэннэ бу кинилэр уоллара Семен Владимиров төрөөбүт сирэ буолар диэн биһи кыра эрдэхпититтэн биллэр Саха сирин, саха норуота барыта таптаан ааҕар романа Төлкө геройдара сирдэрэ буолар. Өлүөхүмэ нэһилиэгин баһылыктара ити Чапаай баһылыга, Маача баһылыга эмиэ бэйэлэрэ кыттыһан тураннар биһигини кытары кэпсэтэн, санааларын атастаһан, кыһалҕаларын этэр. Мин депутат буоларым быһыытынан итиннэ эмиэ кыһалҕаларын этэллэр, нэһилиэктэр оннук үлэлэһэр санаалаахпыт. Добыча металла, оно происходит уже на территории Иркутской области. Граница проходит в 50 километров от нашего населенного пункта. И получается, на территории наслега как таковой добычи нет. Мача бөһүлүгэн ылан көрөр буллакка 19 историятын көрөр буллакка 19 үйэ хагаланытыгар жам станциятын курдук тэриллибитэ диэн билэбит. Ол эрэн буоллаҕына сахалар, эбэҥкилэр манна түҥ былыргыттан олорбуттара биллэр. Онно докумуоннарга көстөрүнэн тыһыынча сүүс алталлаахха ман бу перевозка уонна маачаҕа бастакы көмүс хостооччулар докумуоналар үллээн киирэн барбыттара диэн. Бэйэтин кэмигэр 500-тэн тахха олбуордан сылдьыбыта диэн суруллар. 500 тахха олбуор диэн билигин даҕаны элбэх оччолорго дьоҕус куоракка тэҥнээх Верхоянскай куоратын да курдук иһин таһымнаах буолуон сөп курдук. На сегодняшний день в нашем селе проживает 200 с небольшим человек. Работают организации такие, как школа, сад, КДЦ «Зодиак», библиотека, метеостанция метеорологическая, перевалочная база, артель старателей «Витим». Участок называется у них «Горбылях транспортный». Также на территории Наслега у нас и еще одна организация «Артель ГПХ «Редкон» работает, где работают наши односельчане. Где-то в пределах 10 человек работает. И также наши жители некоторые работают и в артели «Витим». Бу сырыыбытыгар улахан көмөнү көмүс хостуур артыал старателей Витим диэн тэрилтэ көмөнү оҥордо. Манна бас билээччитэ Юрий Васильевич Жарко диэн киһи бас билэр уонна дириэктэрдиир эбит. 1985 сыллаахы бэйэтин историятын аҕалыр ыалга 5 тонна курдук кыһыл көмүһү хостуур. Кинилэр Маачаҕа улахан базалаахтар, резиденция диэн ааттыыллар, онтуларын бу базаларыгар хонон ырыттыбыт. Устимов Александр Васильевич диэн салайааччылаах бартыал базатыгар кинилэр суднолара улахан өрүс суднолара тураллар, улахан складтар, нефтебазалара тураллар. Ону таһынан манна 105 төбө сибиинньэ иитэллэр, 105 төбө ынахтаахтар. Ону таһынан элбэх оҕуруот аһын, хортуоппуйу бу өлүөхмэлэртэн, олохтоохтортон атыылаһалларын туһунан кэпсээтилэр. Бу биһиги Маача бөһүөлэгин историческай киинигэ кэлэн турабыт. Бу биһи көрөр дьиэбит Маачатааҕы Николаевскай таҥара дьиэтэ диэн 1867 сыллаахха тутуллубут дьиэни көрөбүт. Бу таҥара дьиэтин биир уратыта диэн буолар көмүс хостооччулар туппуттар эбит. Уонна прихожаннара эҥин барыта көмүс хостооччуларга ананан тутуллубут дьиэ диэн. Онон историятын көрдөххө ити Юрганова кинигэтин суруйбутун көрдөххө манна көмүсчүттэр кэлэннэр сүрэхтэнэллэр, сылдьаллар эбит. Онон прихожаннара онтон сылтаан хайра кэмнэргэ көмүс көмүс хостооччу элбээтэҕинэ прихожаннара элбиир эбит, хайра кэмҥэ аҕыйаан ылар эбит. Онтон кэлин сэбиэскэй кэмҥэ кинотеатр буолан иһин күн бүгүҥҥэ ылла турар. Көрдөх туругун көрдөххө куһаҕана суох диэн бэлиэтиибит. Онон бука баҕар чөлүгэр түһэрии үлэтэ барар эбитэ буоллар кэбэҕэстик улахан ороскуоту түһэриэххэ сөп диэн ити обшивкатын ылан кэбистэххэ диэн. Оттон бу биһэттибитигэр таҥара дьиэтин тэҥэ дөссө бу суолу көрдөххө Никифоровтар, дьаамсыктар олорбут дьиэлэрэ диэн турар. Эмиэ үрдөөчү тутуулаах. Историческай киин манан барбыта диэн көрүөххэ. Бу мантан аҕыйах километрдээһэргэ Хайырҕас диэн улахан археологическай булумньулардаах хайа хаспаҕа баар. Онно мин бэйэм 99 сыллаахха историческай факультет бастакы курсун бүтэрэн баран курспутунан кэлэн практиканы баран турардаахпыт. Онно түҥ былыргыттан хаамай аллараа слойугар олох мааманы, носорогу бултаан олорбут дьоннор суоллара баар эбит буоллаҕына үөһэ өттүгэр саха культурата кэлбит суола бар буолаата буоллаҕына Саха сирин территориятыгар олохсуйуу түҥ былыргыттан манан дьоннор кириилэр барыылара үгүөрү элбэх эбиттэр. Археологическай хаһыыларга элбэх археолог, биллэр археологтар, үлэһиттэр, билигин биллэр дьоннор кэлэн үлэлээбиттэр. Аны ити олохтоохторго көрсүһүүгэ историяҕытын көрдөрөр музейда тэрийэн коллекцията оҥорон онно көмөлөһүөхпүт диэн эттибит. Саас аайы бу биэрэгэ да үөрэттэххэ элбэх булуну таххан аҕыйах сылынан үрдэ улахан үчүгэй коллекциялаах музей тахсыан сөп диэн санаабытын тириэрдэ этэбит. Исторически так сложилось, что Мача являлась перевалочным центром для золотарей. Все груза завозились на прииска через Мачу. На сегодняшний момент оно практически так же и остается. Те груза, которые доставляются рекой по Лене, они также завозятся через нас, через наше село. Мантан Маачаттан салгыы үктэннибит даҕаны Паатам хайаларын туораан перевоз тиийэн уонна Бодойбоҕо тиийэ айанныахпытын сөп. Ол аата буоллаҕына буруккута эргиэн барыы-кэлии сирэ буолан тахсар. Ордук элбэх эргиэн барбыт сирэ бу Өлүөхүмэннэн, Дьокуускайынан Өлүөхүмэннэн таһынан дөссө Бүлүү бөлөх оройуоннара элбэхтэ бу сиринэн барбыттара кэлбиттэрэ диэн биһи билэбит. Бу Саха сириттэн баран иһэр сүөһүнү, сылгыны үүрэн арыы туох баар бородууктаны бүтүннүүтүн алдьан иһэргэ эргиэн киинэ буолан дьэ барыылаах-кэлиилээх дойду буолуохтаах. Ханна элбэх эргинии баар буоллаҕына биллэн турар киирбит тахсыбыт дьоннор сороҕор бэрээдэги да кэһэр даҕаны дьоннор элбэхтэ эргэн сылдьыбыттара диэн бэлиэтиэххэ сөп. Наша экспедиция третий день в пути. Мы приехали на границу с Иркутской области. Здесь у нас гора Лысая. С левой стороны мы ее объехали. Ну и вот просторы Иркутской области перед нами. Проехали более 1000 километров, встречались с населением Юдея, Алекпинска, Мачи. Люди очень с интересом встречали, много вопросов было об истории Алекпинского улуса, об истории золотодобычи на территории Алекпинского улуса. Очень много было предложений. Вчера в Алекпинске предложили провести конкурс среди школьников на тему вот исторических событий в рамках проекта «Пути великих свершений». И сегодня в матче учителя школы тоже об этом сказали, мы бы хотели участвовать. Экспедиция работает, на сегодняшний день выполняет задачу. Мы возложили венки у монументов участников Великой Отечественной войны, там, где останавливались. Ну и сегодня у нас впереди поселок Перевоз и Бодайбу. Желаю, чтобы Мы свою историю знали, историю Дальнего Востока, России, ну и, конечно же, нашей Якутии. Аныгыскы көрүүлэргэ бодойбоҕо сыһыаннаах биэриилэри көрөргө ыҥырабын. Поппо Федор Федорович кэммин кэргэннээхпин, түөрт оҕолоохпун, эттиһиэннээхпин. Бэйэм доруобунайга бастаан пуруҥкаммынаах үлэлээн бараммын Пуруҥкаммынаат тохтообутун кэннэ 1900 булумнам сүппүтүн хачыгаарынан киирбитим үлэ баар диэн Уйбаан Ивановичка көрдө Миита бастаан хачыгаардаабытым хочуолга үлэлээбитим хачыгаарынан оччолорго туох этэ араснай гараж баар этэ уонна гостиница баар этэ уонна хонтуора хонтуора антах эргэ хонтуораҕа баар этэ булуннуга онтон Качагардаан билэн бараммын манна пилорама пилорамаҕа үлэлээбитим. Онно пилорама баар этэ. Онно трактористаабытым. Ол трактористаан баран ол кэнниттэн биригээдэҕэ киирбитим. Байаров Кеша биригээдэ диэн. Скиропедистэр биригээдэлэрэ. Трактористаан бүтэн баран ол кэнниттэн биригээдэ повардаабытым. Үлэбин буолла поварынан түмүктээбитим. Микелебер оттон маннык курдук буолбатах этэ. Тиэхиньикэтэ гына билии туохтар этэ. Былыргы туох тыраахтардар игин бааллар этэ, КАМАЗтар игин. Искилиэпэрдэр. Ээ билигин буотун доруобуна улааппыт, үлэһитэ да элбээбит, эдэр ыччат буола үлэлии киирбит. Урут үлэлээбит уолаттар аҕыйаабыттар. Маҕаһына оттон доруобунай өссө сүрдүк үлэлээх хамсаан өссө улааттар диэн үлэһит үлэлии киирдин диэн булар элтэҕэ. Бу Таатта улууһа саамай улахан тэрилтэ доруобунай диэн. Таатта оптодор. Мин Бүлүүскэ Василий Васильевич диэммин бу бу Таатта оптодорга 2003 сыллаах үлэлии кэлбитим. Ол кэлэн такси уулуспата диэн баар этэ. Бастаан онно үлэлээппит 5 сыл. Ол кэнниттэн уонча сыл трал массыынаҕа үлэлээбит. КамАЗ тралыгар. Онтон самосвалларга көспүтүм. Бастаан КамАЗтар этэ. Онтон кэнники маннык шахманнар балыгы үлэлээбитим. 2024 сыл февралыгар дылы. Онтон билигин бу пенсиядаххан олоробун. Таатапталарга биһи оҥорбут суолбут элбэх. Ол курдук Уус Майаҕа баран үлэлээппит, Хаҥалас Тиит-Арыытыгар баран үлэлээппит. Уонна биир сыл бараммыт Муомаҕа зимник анньыппыт. Икки тракторынан уонна биир массыынанан тиийэрбит. Онон бу республика иһигэр оҥорбут суолбут элбэх. Ол курдук бу бэйэбит оройуоммутугар даҕаны туох баар нэһилиэк суолларыгар барытыгар үлэлээн кэллибит. Онон Кырдьаҕас үлэһиттэр буолунайдар этэ мунна биһини үөрэппит дьоннор. Билигин биһиги кинилэри атыттары үөрэтэн баран үлэлээн бүппүппүт. Ол курдук эдэр уолаттар бааллар. Кэнэҕэһин даҕаны уһугула оҥоруохтара, оҥоро да сылдьаллар. Онно били эдэрдэргэ үчүгэй үлэни билигин ол этэллэрин курдук асфалькалар булла асфальт уһугула оҥорон бүтэриэхтэрэ бэйэлэрэ. Онно үлэлии үөрэммит дьоннор Үлэни үлэлиэхтэрэ, кыайыахтара даҕаны. Техника да үчүгэй. Техника билигин барыта улаатан тугу барытын тоҕута анньар, тоҕута тиэйэр техникалар бааллар. Утуйдум хонон.